ókkol asé, beggúnore salam, dilottú dua. Añára ehón refugee camp or modde bout bái ókkolottú fúnidde, repatriation Arkanor zobinot wafes zaibolla buli hoiyóre añára beggúnor tamanna, lekin repatriation ehón goríbo hone añára? Arkanor zobinot repatriation goríbolla buli hoiyóre duniyattú Bangladecóttu hotó óibolla buli uggwá bormar modde uggwá last uggwá hókumot lagibo. Hókumot íba honnán? Ki military hókumot naki Mog bagi hókumot? Military ehón apadoto Arkanor zobinor modde nize baze hókumot gorí no fare. Tará nizeke nize format sara no fare. Mog bagi hoóde tará military group. Mog bagi hoóde tará military group hísabe Mog bagi hoóde ítara honó time or modde hókumot ói no fare. Ítara óilde nize baze military loi sal miliyóre tará Arkanor zobin diyóre giyói de, kiyólla hoilé 100 military r modde háli 95 zon óilde Mog koum ókkol, ar fañs zon óilde Borma bidhabe zetará Naypyidaw ttu aitó. Ítara ar 95 zon óilde gola sibi dóriyóre mari félaiye. Te ehón Arkanor zobinor modde zodi honó hókumot no táke de tákile Bangladece añárare wafes, wafes dibo hoóde e hotágan añára buzí no fari. Etolla añárar koumottú ehón waiza asé, repatriation no, repatriation óibar time aibó de time or modde añára onar moto abas dim. Duniyare hoiyum añárar demand ki, añárar rights ki. Añí simple ekkán onar moto hoiyum. Añí yián buzíte saidde añí onarare aziya koumor kiyólla añí beci hom umor loti koumor ham gorí de. Toi etolla buli añí yián hoitó saiyum, añárar koumottú ehón ekkán rasta asé de yián buli hoilé, ehón Arkanor mouzu asé de maron. Maron sára honó rasta nai. Añára zigín bái ókkol así, añára bidecót así, refugee camp ot así, añára beggúne Arkanor zobinolla ham goródde youth ókkol egínore sát diyóre, añára ze zeddúr fari eddúr modot ókkol loiyóre Arkanor zobinor modde maron sára ar honó rasta nai Arkanor zobinor modde. Kiyólla hoilé repatriation goríbo de héilla hókumot lagibo, héilla hókumot Arkanor zobinot no táke de tákile hone añárar Bormar modde wafes loi zaibo. Ar Mog bagi zodi tará añárare wafes Bormar modde loi zaibo hoódde yiánore honó time ot añára umid no gorí. Logoi loi zaibo Mog bagi tura gorí. 2 theke 3 házar manúic loi zaibo, 4 házar manúic loi zaibo. Kiyólla hoilé duniya loiyóre tattú deal gora foribo. That's all. Ar Mog bagi hoódde ehón Arkanor zobinor hálot onora zano no hoi no fari. Arkanor zobinor modde ehón Rasidong foijjonto military ai giyé goi. Ín beggín military hono, onora behétor zano. Toi ziyán modde Arkanor modde ehón Rasidong foijjonto military ai giyé goi, lekin aró samor modde hoddúr ho bosór foijjonto Arkanor modde añára Rohingya wafes zai faribo hoódde yián añára ehón suke no dekí. Hétolla buli hoiyóre, añí yián hoiyum añárar koumore, zodi onora faro de tákile, Allar waste, Allar waste, Arkanor zobinor modde nizor hókolla, nizor rights olla añára onora sát diyum. Onora mehnot goró. Repatriation hoódde íba, repatriation no óibo de. Ar asole repatriation gorí ore time waste gorí laf nai. Repatriation goríbo hone añárare ehón? Naki military goríbo, naki Mog bagi goríbo? Yar age NLD hókumot accíl, time or modde Bormar hókumot accíl, añí nize repatriation olla buli ore añí mehnot goijjí. Bol tai sai hókumot Bangladecót asóle loi añí zeddúr fari eddúr Assam mikká giyí. Tará loi ore. Kiyólla repatriation time accíl de, time or modde Rohingya hókolla buli ore. Lekin ehón Rohingya hók sá fore de tákile Arkanor zobinor modde, Bangladecor modde añára repatriation sai, Rohingya right sai, in sai, in sai. Hattú sóde onora egi. Hone dibo onora egi. Añára hon onora. Dibo hone? Dibar manúic hon na? Mog bagi dibo ne? Military dibo ne? Military nize baze. Aró taráttu manúic lage dhor. Hone dibo hon? No choice. So, arekkán tolle ehón, añárar manúic ókkol ehón nizor decót táki no farer. Malaysiar dalal ókkol hotá fúni ore, maiyafuain ókkol burot tuli dór. Allar waste, onora zodi bidec asar zaibar zodi, nizor dec félai zodi bidec aibar zodi goille, añára mone aijja Canada ma añára aiccí de no. Lekin añí aiccí de, añí onorar loi aiccí. Añí onora abar hoi, añí Canada aiccí, añí onorar loi aiccí. Canada aiccí de, añí Bangladecor modde 9 bosór foijjonto duñji, kiccú gorí no fari, añí koumolla buli ore. Zero. Zero. Kiccú gorí no fari añí koumolla buli. So, añí bidecót aiyóre, e decót zodi ekbar zodi e decót tábon dóri tákile, añí dec bidecót zaha zaha duri faijjum. Koumolla buli kissú mati faijjum fala. Hé mone gorí decót maya aiccí de. Añí mone aijja nizor laf buli aiccí de no, decót. Añí 9 bosór foijjonto kemp or modde duñji, kiccú gorí no fari añí koumolla, zero. Uggwá manúic na to nizor hók loi Bormar modde wafes di faijjí, na to uggwá manúic just yián gorí faijjí, koumor rights gán sai faijjí, koumor duk dorodor hotá gán duniyar modde buzai faijjí, koumore one voice or modde rakí faijjí, refugee camp ot tákite. Rohingya rights loi Rohingya wafes zaibo de, hoiyóre Rohingya rakí faijjí. Ar kiccú gorí no fari. Toi ehón kemp or modde dekí de, añárattún onora Allar waste UN e duniyaye añárare hórat dibo de, modot dibo de, lekin añárar dec loi no dibo. UN e añárare dec loi no dibo. UN or fise añí duñji. UN e añárare hórat dibo de, tiañ hamai fariyum, tiañ dibo UN e añárare. Zaha zaha duniyar raza ókkole dola óito añárare modot goribo. Lekin añárar dec loi no dibo. Please, Allar waste, añí dec ínot aibá de buzí. Onora Allar waste, Allar waste nizor rights olla zodi dile jane de adot táke de tákile ekkán rasta asé Arkanor zobinor modde. Ar hoddúr nation e zeilla gore, en onora hoddúr goro, ar hono rasta nai. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.